7.DEMCHERRA Kochosora TTADC constituency ni bising khopjaknai Mailong bisio 7 Nukhung ni 21 voter Tipra Motha Banar Romkha Bana yafari lamsogina harka 7.DEMCHERRA Kochosora ADC constituency ni MDC Boromgunang Dhirendra Debborma Biskango VC Chongbari TTADC Chongbari ni paimani yagolobo tabokbo Tipra Motha phai turuk Tipra Motha Bana Rommani thakyako amahaino mangfli nukchaka Mailong bisu bahaino Tipra Motha Bana Rommani press media rogno tong tini o jaga chini Mailong ADC village Pancham Nagar ke jotone sinibo oro 7 family 21 butar bobagrani thansa ni mari thansa no hamjagui sung Tipra saro thansa khlaino tongnai hine tini borok yakri katal sepai ka bobagrani sungsasane o homsang no romoi borok lama himnani hine borok no chung tini o jaga o chini block president Boromgunang Biresdev Borma chini district ni vice president chini Kollan Dev Borma chini YTF ni chini Bipul Dev Borma chini zonal chairman tai joto adong tongo chini youth sok togo chung borok no buagrani mumbai lamsogoi nahaka chung thansa no tongnai chuni naharmung obono chung Tipra sa thansa ni hamnai sar bo bisio abong khable Mailong ADC village Pancham Nagar ke jotono sinu 3 nong ward oro BJP ni khas khlai tongo CPM khlainai bo tongo Congress khlainai bo tongo chung asai kha matru to kebo mane kopalo marka siljago asaiya chung borok Tipra sa no chung abo hairong no chung besi important ya bo BJP phayo CPM phayo chung abai no besi saya chung Tipra sa thansa ungani buagra chono thansa ni ga o thansa no hamjago borok phaiga abo se chung borok no buagra ni mumbai lamsugoi na hau ambai